ਸੰਤਾਂ ਮਹਾਤਮਾ ਨੇ, ਮਾਲਕ ਦੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਨੇ ਸਦਾ ਹੀ ਨਾਮ ਦੇ ਗੁਣ ਗਾਏ ਹੈ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਦਾ ਹੀ ਆ ਕੇ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਸੱਚਾਈ ਦਾ ਹੋਕਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਇਸੇ ਸੱਚਾਈ ਨੂੰ
25 ਸਾਲ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂਦੇਵ ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਿਰਪਾਲ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਰਹੇ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਆਤਮਾ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਪਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਅਪਣਾਇਆ। ਅੱਜ ਵੀ ਉਹ ਸਾਡੀ ਮਦਦ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਦਇਆ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਸੁਣਨੇ ਛੱਡ ਗਏ ਹੈ, ਬਲਕਿ ਪਹਿਲੇ से भी ज़्यादा दया हो रही है। मैं होर की कह सकता है, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਸੰਦੇਸ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਧਰਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। Saints and Mahatmas, the beloveds of God, have always sung the praises of Naam, and they have always preached the Naam. Our beloved Master Gurudev Kirpal, for 25 years of his life, he helped those who wanted to progress spiritually, and those who came to him, they got all his grace. What more can I say? I can only say that I am only repeating the words which my beloved Master spoke. He has not left us orphan. In fact, he is guiding us and helping us more than he used to do when he was in the body. ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਆਮ ਸਤਸੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਕਹਾਣੀ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਇੱਕ ਸ਼ਾਹੂਕਾਰ ਕਿਸੇ ਆਪਦੇ ਅਸਾਮੀ ਦੇ ਪਾਸ ਕਰਜ਼ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਗਿਆ। ਉਸ ਨੇ ਜੋ ਵੀ ਉਸ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰ ਦੀ ਸਮਾਨ ਸੀ ਕਰਦਾ ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੁਰਕ ਕਰ ਲਿਆ ਵਿਆਜ ਦੇ ਅੰਦਰ। ਕੋਈ ਉਸ ਨੂੰ ਰਿਆਇਤ ਨਾ ਕੀਤੀ। ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰ ਨੇ ਵੀ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਜਦ ਇਸ ਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇੰਨਾ ਭੈੜਾ ਔਰ ਸਖਤ ਸਲੂਕ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਵੀ ਇਸ ਦਾ ਬਿਸਤਰਾ ਛੱਡ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਊਂਗਾ। ਔਰ ਉਸ ਸ਼ਾਹੂਕਾਰ ਨੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਜ਼ਦੂਰ ਪਾਲੇ। ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਘੱਟ ਹੀ ਮਜ਼ਦੂਰ ਮਿਲਦੇ ਹੈ। ਇੱਕ ਮਹਾਤਮਾ ਆਪਣਾ ਭਜਨ ਅਭਿਆਸ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ। ਉਹਦੇ ਕੰਨ 'ਚ ਆਵਾਜ਼ ਪਈ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਦੇਖ ਬਈ, ਤੇਰਾ ਬਿਸਤਰਾ ਮੈਂ ਛੱਡਿਆ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਮੇਰੀ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਾਂ ਤਾਂ ਤੂੰ ਕਥਾ ਕਰੀ, ਮੈਂ ਹੁੰਗਾਰਾ ਭਰੂੰਗਾ, ਜਾਂ ਮੈਂ ਕਥਾ ਕਰੂੰਗਾ, ਤੂੰ ਹੁੰਗਾਰਾ ਭਰਦਾ ਜਾਈਂ। ਮਹਾਜਨ ਸੁਣ ਕੇ ਖੁਸ਼ ਹੋਇਆ ਕਿ ਇਦੋਂ ਸਸਤਾ ਸੌਦਾ ਹੋਰ ਕੀ ਹੈ। ਨਾ ਹਿੰਗ ਲੱਗੇ ਨਾ ਫਟਕੜੀ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ, ਹਾਂ ਜੀ, ਮੈਂ ਹਾਂ ਹਾਂ ਕਰਦਾ ਜਾਊਂਗਾ। ਜਦ ਉਸ ਦੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਆਈ ਸ਼ਾਹੂਕਾਰ ਦੀ, ਮਹਾਤਮਾ ਬਿਸਤਰਾ ਚੁੱਕੀ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਮਹਾਤਮਾ ਸਦਾ ਹੀ ਦਇਆ ਦੇ ਪੁੰਜ ਹੁੰਦੇ ਹੈ। ਉਹ ਦਇਆ ਹੀ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਦਇਆ ਰੂਪ ਹੁੰਦੇ ਹੈ। ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਕਿ ਇਹ ਕੀ ਸਮਝੇਗਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਕਿਸੇ ਸਾਧੂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਲ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਜਾਂ ਮੈਂ ਕੁਛ ਕਦਮ ਸ਼ਾਹੂਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਮਹਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਰਿਆ ਸੀਗਾ। ਉਸ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਵੀ, ਦੇਖ ਪਿਆਰਿਆ, ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੇ ਭਜਨ ਦੇ ਬਲ ਨਾਲ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਤੇਰੀ ਉਮਰ ਬੜੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਤੂੰ ਜਲਦੀ ਸੰਸਾਰ ਛੱਡ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਕੋਈ ਅੱਛਾ ਕਰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾਗਾ। ਤੈਨੂੰ ਧਰਮਰਾਜ ਦੇ ਦੂਤ ਲੈ ਜਾਣਗੇ, ਉੱਥੇ ਪੁੱਛਣਗੇ ਤੇਰਾ ਅਮਾਲਨਾਮਾ ਸਾਰਾ ਕੁਛ, ਸਿਰਫ ਆਹ ਹੀ ਪੁੰਨ ਤੇਰਾ ਨਿਕਲੇਗਾ ਜੋ ਤੈਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸੋਭਤ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਉਹ ਇਹ ਵੀ ਪੁੱਛਣਗੇ ਕਿ ਇਸ ਦਾ ਫਲ ਤੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਲੈਣਾ ਹੈ ਜਾਂ ਮਗਰੋਂ ਲੈਣਾ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਤੂੰ ਇਹ ਕਹਿ ਦੇਵੀਂ ਕਿ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਪਿੱਛੋਂ ਕਿਆ ਹੋਏਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਦਾ ਫਲ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਦੇ ਦਿਓ। ਔਰ ਫਲ ਵੀ ਇਹ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਉਸੇ ਮਹਾਤਮਾ ਦੇ ਪਾਸ ਭੇਜ ਦਿਓ ਜਿਹਦੀ ਕਿ ਮੈਂ ਸੋਭਤ ਕਰੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੀ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਰਹਿਤ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਉਹਨੂੰ ਉੱਥੇ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ। ਅੱਗੇ ਉਹੀ ਮਹਾਤਮਾ ਜਿਸ ਨੂੰ ਕੋਈ ਬਿਸਤਰਾ ਚੁਕਾਉਂਦਾ ਸੀਗਾ, ਦੇਖਿਆ, ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਕਿ ਇਹ ਉਹੀ ਮਹਾਤਮਾ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਧਰਮਰਾਜ ਦੇ ਦੂਤ ਸਨ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਠਹਿਰ ਗਏ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਬਈ ਤੇਰਾ ਸਿਰਫ 2 ਹੀ ਘੜੀ ਦਾ ਫਲ ਹੈ, ਬੜੀ ਜਲਦੀ ਆ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਉੱਥੇ ਬੈਠਾ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ, ਆ ਗਿਆ ਬਈ? ਕਹਿੰਦਾ, ਹਾਂ ਜੀ, ਮੈਂ ਆ ਗਿਆ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਦਇਆ ਨਾਲ ਹੀ।
ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਧਿਆਨ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿੱਧਰ ਝਾਕਦਾ ਹੈ? ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਜੀ ਉਹ ਦੂਤ ਖੜੇ ਹੈ, ਸੈਨਤਾ ਮਾਰ ਰਹੇ ਹੈ ਵੀ ਤੂੰ ਜਲਦੀ ਆ ਜਾ, ਟਾਈਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਤੂੰ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਬੈਠਾ ਰਹਿ, ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਏਗਾ। ਦੂਤ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਕੇ ਵਾਪਸ ਧਰਮਰਾਜ ਦੇ ਕੋਲੇ ਆਏ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜੀ ਉਸ ਨੂੰ ਤਾਂ ਉਹ ਮਹਾਤਮਾ ਆਉਣ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਗਾ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇਗੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਹੁਕਮ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਦੇਖੋ ਬਈ ਉੱਥੇ ਨਾ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਜ਼ੋਰ ਚੱਲਦਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਤਾਂ ਚੱਲਣਾ ਹੀ ਕੀ ਸੀਗਾ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਜਹ ਸਾਧੂ ਗੋਬਿੰਦ ਭਜਨ ਕੀਰਤਨ ਨਾਨਕ ਨੀਤ ਨੈ ਹੋਣਾ ਤੂੰ ਨਿਕਟ ਨਾ ਜਾਇਓ ਦੂਤ। ਜਿੱਥੇ ਸਾਧੂ ਭਜਨ ਕਰਦੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਤਸੰਗੀਆਂ ਦੇ ਨੇੜੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾਗਾ। ਮਹਾਤਮਾ ਦਾ ਤਨ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਆਪਣੀ ਮਹਾਨ ਆਤਮਾ ਨਾਲ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਅੰਦਰ ਵੀ ਜੀਵਾਂ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਕਰਦੇ ਹੈ। Master Sawan Singh Ji used to very often tell the story in the satsang. He used to tell the story of a trader, a money lender, who had given some money to some person in one village, and since that person could not pay his money back, that money lender, that trader came to the village and he confiscated all the belongings, the house and everything of that person, and he did not give him any concession. So that person did not like that, and he thought that since this trader, this money lender has not treated me well, he has not left anything with me, I should not help him to take his bedding to his destination. So he got upset and he told the money lender that I will not take your luggage. Now that money lender had a hard time finding someone in the village who could take his luggage, because you know that in the villages it's very hard to find the person, it's very hard to find the people who would work for you to carry your luggage or carry your bedding. So that money lender could not find anyone in that village. There was a Mahatma doing his meditation. When he came to know that there was some person in the village who was looking for some person who could take his luggage, he came to the money lender and he said that I am willing to take your luggage to your home, and the thing or the charge which I will charge from you is that either you tell me some story and I will listen to it, or you should listen to my story and I'll go on telling you the story. Now that moneylender thought that it's a very good bargain, because I don't have to give any money and he will carry my luggage for nothing. So he said that Mahatma Ji, you know that I do not know any story, so it is better if you tell me some story and I will listen to it. So that Mahatma carried the luggage of that money lender on his head and he went on telling him the story. And in that way, when they reached the destination of the money lender, the Mahatma told him that, okay dear one, now you take your luggage. According to what I have seen in my meditation, I can tell you that you don't have a very long life to live. Very soon you will be dying, and since you have not done any good karma in your lifetime, this is the only good karma which you did. The time which you have spent in my company is the only good karma. Other than that, in your lifetime you have not done any good karma. So when you will die, the angels of death will come and they will beat you and they will take you to the Lord of the Judgment. And over there, the Lord of Judgment will ask you, because you have not done any good karma and you do not have any good karmas in your account, so that is why he will ask you, if you want to enjoy the fruit of this good karma which you have made by spending some time in my company, so you should tell him that yes, I want to first have the fruit of that good karma, and then I will come back for the punishment for the bad karmas. So according to what the Mahatma had told him, after some time the moneylender died and the angels of death came. They took him to the Lord of Judgment, and the Lord of Judgment asked him, that dear one, do you want to enjoy the fruit of the good karma you have done first or later? He replied that, oh Lord, I don't know that what is going to happen later. Why don't you send me to the same Mahatma with whom I had spent some time, and why don't you give me the fruit of my good karma first, and then I will come back for the punishment of the bad karmas. So according to his wish, Lord of Judgment sent his angels of death with that person,
and when they took him to that Mahatma, when that moneylender came near the Mahatma, he was surprised to see that he was the same Mahatma who had carried his luggage. Now the angels of death could not go near the Mahatma, because those who do the meditation of Naam, near them no angel of death can go, because such is the order, such is the will of Almighty Lord. Guru Nanak Sahib also says that those who do the devotion of Naam, it has been instructed to the Lord of Judgment. The Lord of Judgment has also instructed his angels that don't go near those who do the meditation of Naam. If you will go near them, neither you will come out of trouble, and nor I will come out of the trouble, because I do not have any power, and you also do not have any power to go near those who do the meditation of the Naam. So those angels of death could not go near the Mahatma. So when that moneylender came near the Mahatma, he was afraid, because he was told by the angels of death that he only has 2 moments to spend with the Mahatma, and then he has to come back, because that finishes the fruit of his good karma. So he was worried about the time. So he was looking backwards towards the angels of death. So the Mahatma asked him, the dear one, now you have come. He replied that, yes, master, I have come with your grace. So when he was looking back, Mahatma asked him that, why are you worried? What are you doing there? He replied that, master, I am worried about the angels of death, because they told me that I only have 2 moments and I have to go back with them. So that Mahatma told him that, don't worry about them. They cannot come near me, and they will not bother you if you don't go near them. So you just remain here and forget about them. So after waiting for some time, the angels of death went back to the Lord of Judgment, and in that way, that moneylender was released from the beating of the angels of death. So such is the company, such is the fruit of spending the time in the company of the Mahatma. Those who spend the time in the company of the Mahatma, those who do the devotion of Naam, not even the angels of death come near them, and they don't bother them. ਮਹਾਤਮਾ ਬੜੇ ਦਿਆਲੂ ਹੁੰਦੇ ਹੈ। ਬਾਬਾ ਜੈਮਲ ਸਿੰਘ ਨਾਮ ਦੇਣ ਲੱਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇੱਕ ਸੇਵਕ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਕੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਇਹ ਸੱਚਮੁੱਚ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੌਤ ਦੇ ਵਕਤ ਆਓਗੇ? ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਹਾਂ, ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਕੱਪੜੇ ਦੇਖ ਲੈ, ਜਦ ਮੈਂ ਲੈਣ ਆਊਂਗਾ ਇਸੇ ਕੱਪੜੇ ਹੋਣਗੇ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਇਦੋਂ ਵੱਧ ਹੋਰ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਉਹ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੈ। ਉਹ ਬਾਬਾ ਜੈਮਲ ਸਿੰਘ ਦਾ ਨਾਮ ਲੇਵਾ, ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਜੈਮਲ ਸਿੰਘ ਹੀ ਸੀ। ਉਹ ਕਾਫੀ 100 ਸਾਲ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਹੋ ਕੇ ਸੰਸਾਰ ਛੱਡ ਕੇ ਗਿਆ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਉਹ ਮਿਲਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀਗਾ। ਇਹ ਉਹ ਵਾਕਿਆ ਸੁਣਾਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ। Masters are very gracious. Once one dear one of Baba Jaimal Singh asked him that, Master, is this true that you will come to rescue the soul, you will come to protect the soul when I will leave the body? Baba Jaimal Singh replied that, yes. You look at my clothes, and when I will come to take your soul at the time of your death, you will find me wearing the same clothes. That disciple of Baba Jaimal Singh's name was also Jaimal Singh, and he lived for more than 100 years, and I met him. He used to tell me about this incident, and he left the body after living more than 100 years. And this is true that when he left the body, Baba Jaimal Singh came there to liberate his soul. ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਅੱਜ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਦਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਸ਼ਬਦ ਰੱਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਗੌਰ ਨਾਲ ਸੁਣਨ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਸੰਤ ਮਤ ਨੂੰ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਹੈ। A brief hymn of Swamiji Maharaj is presented to you. You should listen to it with all your attention. In this hymn, Swamiji Maharaj will lovingly explain to us the path of the masters. महिमा सतगुरु शब्द 12वां सार बचन पन्ना 81। गुर चरण बसे अब मन में, मैं से हूँ दम दम तन में। गुर चरण बसे अब मन में, मैं से हूँ दम दम तन में। ਆਪ ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ ਦੀ ਉਪਮਾ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਬਾਹਰ ਦੇਸ ਰੂਪ ਨੂੰ ਵੀ ਨਮਸਕਾਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਗਰ
ਉਹ ਦੇਹ ਧਾਰ ਕੇ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਨਾ ਆਉਂਦੇ, ਉਹ ਆਪਣਾ ਭੇਦ ਨਾ ਦੱਸਦੇ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨੂਰੀ ਚਰਨਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਹੀ ਨਾ ਸਕਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਛਾਣ ਹੀ ਨਾ ਸਕਦੇ। Lovingly, he praises the holy feet of the Master. We appreciate the outer holy feet of the Masters also, because if they had not come in the human body, we would have not gotten the encouragement and we would have not gotten the path through which we could go inside and see their holy feet within. ਜਦ ਅਸੀਂ ਅਭਿਆਸ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਤੀਸਰੇ ਤਿਲ ਤੇ ਇਕਾਗਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਸੂਰਜ ਚੰਦਰਮਾ ਸਿਤਾਰੇ ਇਹਦੂ ਉੱਪਰ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਗੁਰੂ ਸਰੂਪ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। 10ਵੇਂ ਦੁਆਰ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਜਾ ਕੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਚਰਨ ਪ੍ਰਗਟ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕਿ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਬਿਆਨ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦਾ। ਤੁਲਸੀ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਦਾ ਅਗਰ ਇੱਕ ਵੀ ਨੌ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਸੂਰਜ ਚੰਦਰਮਾ ਉਸ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇਗੇ। Through the meditation, when we start concentrating at the eye center and when we go within, after crossing the stars, moon and sun, when we reach the Dasmadwar, then the radiant feet of the Master get manifested, and the radiant feet of the Master are so bright, so radiant, that it does not have any comparison. Tulsi Sahib says that even one cell of the body of the Master gets manifested within us. It is much more bright and radiant than millions and billions of suns and moons. ਲੇਕਿਨ ਸਰੀਰ ਦੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਬਿਆਨ ਕਰ ਸਕਦੇਗੇ। ਐਸੇ ਅਨੁਭਵ ਆਮ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਤਸੰਗਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਮ ਲੇਵਾ ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਨੂੰ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਖਿਆਲ ਟਿਕ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਹੁੰਦੇ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਹੈ। The glory of the body of the Master is unique, and many people get such experiences in the meditation. Those who are blessed with such opportunities, such experiences, when they have seen the light coming out from the body of the Master. ਆ ਜਿਹੜੇ ਭਜਨ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਭਜਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਕਾਲ ਵਿੱਚ ਹੀ ਬੋਲੇ ਗਏ ਸਨ। ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੀ ਦਇਆ ਸੀ, ਜਿਹੜੇ ਆਪਦੇ ਅੱਗੇ ਮੌਕਾ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਸੀ ਬੋਲਣ ਦਾ। ਜਦ ਇਸ ਗਰੀਬ ਆਤਮਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗੁਰੂ ਦੇ ਚਰਨ ਆਏ, ਉਦੋਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਹਿਮਾ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰੂਬਰੂ ਖੜ ਕੇ ਹੀ ਕਿ ਗੁਰੂ ਚਰਨ ਗ੍ਰਹਿ ਮੇਰੇ ਆਏ, ਭਾਗ ਸੋਤੇ ਦੀਏ ਜਗਾਏ, ਪਿਆਰਿਆ ਤੇਰੇ ਪੰਜ ਸ਼ਬਦਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਤਾਰਿਆ। Most of the bhajans which you people sing are those bhajans which were sung in front of the beloved Master. He himself gave me the opportunity to sing all these words to him. It was all due to his grace that I was able to do that. When with his grace the holy radiant feet were manifested within this poor one, then I expressed my gratitude to him using these words. I said that your holy feet have manifested within me, and you have come into my home and you have awakened my sleeping fortune. Your 5 Shabads, your 5 words have hunted me down, and now I have become yours. ਸੰਤਾਂ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਪਿਆਰ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਉਹ ਆਪ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਪਿਆਰ ਵਿੱਚ ਮਸਤ ਹੁੰਦੇ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਜਦ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਥ ਹੀ ਆਈ ਹੋਈ ਆਤਮਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਪਮਾ ਕਰੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਮੌਕਾ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਹੈ। ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦਇਆ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਹਾਨਤਾ ਸੀ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ। Saints do not need the love of the disciples because they are already in love with their own Master. But if there is any soul who has come with the Master himself, and if that soul wants to praise the Master, then sometimes the Master graciously gives that soul the opportunity to sing their praises. And I was very fortunate one to be one of them who were given the opportunity to sing the praises of my beloved Lord. ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆਪਦੀ ਆਤਮਾ ਤੋਂ ਅਸਤੂਲ ਸੂਖਸ਼ਮ ਕਾਰਨ ਤਿੰਨੇ ਪਰਦੇ ਲਾ ਕੇ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਉਸ ਵਕਤ ਗੁਰੂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੱਚਾ ਪਿਆਰ, ਸੱਚਾ ਭਰੋਸਾ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਸਾਰਾ ਸੰਸਾਰ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਹੋ ਕੇ ਇਹ ਕਹੇ ਕਿ ਤੇਰਾ ਗੁਰੂ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਉਹ ਮੰਨਣ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਸ ਦੀ ਖੱਲ ਵੀ ਕਿਉਂ ਨਾ ਲੋਹਾਈ ਜਾਵੇ, ਉਹ ਕਹੂਗਾ ਨਹੀਂ, ਮੇਰਾ ਗੁਰੂ ਜੋ ਹੈ ਸੋ ਹੈ, ਉਹ ਉਹਦੀ ਮੈਂ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਉਹ ਇੱਕ ਸੱਚਾਈ ਹੈ।
After removing the physical, astral and causal covers from our soul, when our soul reaches the Par Brahm, then we come to know the reality of the Master, and then the real love, appreciation and faith in the Master is created within us. And once when we have seen the real form of the Master in our within, after that, even if the whole world turns against us, and even if the whole world tells us that your Master is not good, still we would not want to listen to them, because we have seen the reality with our own eyes, and in comparison to the Master, the world does not have any meaning for us. ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਥੱਲੇ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰ ਦੀਆਂ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਾਲ ਨੇ ਕਦ ਧੋਖਾ ਦੇ ਦੇਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਦੋ ਆਦਮੀਆਂ ਨੇ ਨਿੰਦਿਆ ਕਰਤੀ ਗੁਰੂ ਦੀ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਨਾਲ ਹੀ ਧੂੜ ਉਡਾਉਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਅਗਰ ਚਾਰ ਆਦਮੀਆਂ ਨੇ ਸਲਾਹਤਾ ਕਰਤੀ ਕਿ ਮਹਾਤਮਾ ਅੱਛਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਤਬਾਰ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰ ਲਈਏ, ਫਿਰ ਸਾਡਾ ਭਰੋਸਾ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਤੜਾਇਆ ਹੋਇਆ ਟੁੱਟਦਾ ਨਹੀਂਗਾ। If we have not yet reached the Par Brahm, and if we are talking about the love of the Master, if we are talking about the Master, we cannot be sure that what we are talking about is going to remain valid, is going to remain there, because we do not know that when the negative power is going to come and trick us, and when he is going to deceive us and shake our faith in the Master. Because until we have reached the Par Brahm and have manifested the radiant feet of the Master within, our faith in the Master is not solid. Our faith in the Master depends upon couple of people's praise or the criticism of the Master. If some people praise our Master, we also have faith in him, and if we find some people who have criticized our Master, we follow them, and in that way our faith does not remain solid and consistent until we have reached the Par Brahm. Once when we have reached the Par Brahm, after that nobody on this earth can waver our faith, and there is no way that we will lose the faith in the Master. ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫ੍ਰੈਕਸੀਅਰ ਇੱਕ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਉਸ ਵਕਤ ਦੇ ਨਾਮ ਲੇਵਾ ਨਾਲ ਸਿੱਖਾਂ ਨਾਲ ਕਾਫੀ ਈਰਸ਼ਾ ਰੱਖਦਾ ਸੀਗਾ। ਦਿਲ 'ਚ ਇਹ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਖੁਰਾ ਖੋਜ ਮਿਟਾ ਦੇਵਾਂ। ਉਸ ਵਕਤ ਦੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਬੜੀ ਜਾਨ 'ਤੇ ਬਣੀ ਹੋਈ ਸੀਗੀ। ਕਾਫਲਿਆਂ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਜੰਗਲਾਂ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ। ਇੱਕ ਦਫਾ 400-500 ਸਿੱਖ ਪਕੜੇ ਗਏ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਬੱਚਾ ਸੀਗਾ। ਉਸ ਦੀ ਮਾਤਾ ਦੀ ਵਜ਼ੀਰ ਤੱਕ, ਉਸ ਫ੍ਰੈਕਸੀਅਰ ਦੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਸੀ। ਉਹਨੇ ਉਸ ਕੋਲ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਕਿ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਅਣਜਾਣ ਹੋਣ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਲ ਗਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਉਸ ਮਤ ਨੂੰ, ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਗਾ। ਵਜ਼ੀਰ ਨੇ ਉਸ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ, ਹਾਂ ਬੱਚਾ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿ ਦੇ ਕਿ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਦਾ ਸਿੱਖ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਉਸ ਨੂੰ ਮਾफ़ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ, ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਅਗਰ ਇਹ ਸ਼ਰਤ ਉਹ ਨਹੀਂ ਮੰਨੇਗਾ ਤਾਂ ਉਸ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਹੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਿਵੇਂ ਦੂਜਿਆਂ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਵੀ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਅਗਲੀ ਰੋਜ਼ ਜਦੋਂ ਕਚਹਿਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਹੋਏ, ਮਾਤਾ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਕਿਹਾ, ਪੁੱਤ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਸਾਰਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਤੈਨੂੰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਮਾफ़ ਕਰ ਦੇਗਾ। ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਹੀ ਹੈ, ਤੂੰ ਕਹਿ ਦੇਣਾ ਮੈਂ ਉਸ ਗੁਰੂ ਨੂੰ, ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਮਾफ़ ਕਰ ਦਿਓ, ਮੈਂ ਅਣਜਾਣ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਚਲਿਆ ਗਿਆ। ਉਹਨੇ ਗੱਲ ਨੂੰ ਤਾਂ ਗੌਰ ਨਾਲ ਸੁਣਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ, ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਦਾ ਸਿੱਖ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਸਿੱਖ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਕਤਲ ਕਰੋ ਤਾਂ ਕਿ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਦਾ ਜੋ ਜਲਨ ਹੈ, ਦੁੱਖ ਹੈ, ਉਹ ਜਲਦੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਸੋ ਪਿਆਰਿਓ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸੁਰਤ ਅੰਦਰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤੀ ਵੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਇਹ ਭੋਲੇ ਭਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਇਹ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਬੜੀ ਜਲਦੀ ਪਕੜਦੇ ਹੈ। Once there was a king whose name was Praxeer in India, and he was very much against the disciples of Guru Gobind Singh, and he used to give hard time to the disciples of the Master. So that is why the disciples of Guru Gobind Singh had to leave their homes, and they used to live in the forest in the form of the groups. And whenever those disciples of Guru Gobind Singh would be spotted by the army, by the soldiers of King Praxeer, they would capture them and they would kill them. Once it so happened that about 400 or 500 people were captured by the army, by the soldiers of King Praxeer, and there was one young boy
in that group who was also captured. And like what they had been doing with the other disciples of the master, disciples of Guru Gobind Singh, they were going to kill all of them. But the mother of that young boy had some connection with the minister of King Fraxir. So she went there and she asked the minister to help her out. So that minister talked to the king, and the king said, well, it is a very simple thing. If that boy tells me in front of everybody in the court that he is not the disciple of Guru Gobind Singh, and if he asks for the forgiveness, then I will forgive him. Otherwise, he will be killed like the other people. So next day, when everybody was taken to the court, the mother of that young boy came and she told the boy that I have made all the arrangements for you. You just have to do a very small thing. You just have to tell the king that please forgive me. I do not belong to that group. I am not the disciple of Guru Gobind Singh. I have just joined them, but I am not their disciple, and forgive me for going in their group. I did that only out of my innocence. Now that young boy listened to his mother, but when his turn came, he told the king that I am the disciple of Guru Gobind Singh, and I am the disciple of Guru Gobind Singh, and you should kill me first so that the pain of my mother comes to an end as soon as possible. So those who have gone in the within and those who have seen the reality of the master, nobody can shake their faith in the master, and even if they have to pay the price of their head, even if they have to die, but still they would not say that they are not the disciple of the master. They will always remain with the master. गुर चरण बसे अब मन में, मैं से हूँ दम दम तन में, फिर प्रीत लगी काट तुन में, चढ़ पहुँची पहली सुन में। क्या गुरु के चरण प्रगट हो गए और सुते जागदे बहंदे उठदे साह साह नाल ख्याल गुरु के चरणों विच लग्या होया है। सिमरन दी तार टुटदी नहीं गई, कित्थे आत्मा पहुँच गई पहली मंजिल ते, और शब्द अंदर प्रगट हो गया। Now he says that the feet of the master has been manifested, and day and night, whether one is asleep or awake, he always remembers the master. The Simran is always going on within him by itself, and he reached the first plane, and not even for a moment he, such a soul within whom the Shabad is manifested, forgets the Simran. फिर प्रीत लगी काट तुन में, चढ़ पहुँची पहली सुन में, अब सील शिमा मन छाई, गई तपन काम दुख दाई। कहन लगे घंटे की आवाज़ सुनाई देन लग पई, आत्मा मस्त हो गई। जिहड़ी शरीर दे अंदर काम की तपत सी वो खत्म हो गई, उसकी जगह शील आ गया, मन में शांति आ गई। Now he says that the sound of the bell became audible, and the contentment, the happiness came within the soul. Before, the fire of lust was raging inside, but in its place, the quietness and peace of continence came there. अब शील शिमा मन छाई, गई तपन काम दुख दाई। फिर क्रोध लोभ भी भागे, अहंकार मोह सब त्यागे। फिर क्रोध भी चला गया, लोभ भी चला गया, अहंकार भी चला गया। इन्हां दे थां क्रोध दे थां खेमा आ गई, लोभ दे थां
ਸੰਤੋਸ਼ ਆ ਗਿਆ, ਮੋਹ ਦੇ ਥਾਂ ਵਿਵੇਕ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਅਕਾਲ ਦੀਆਂ ਤਾਕਤਾਂ ਅੰਦਰੋਂ ਨਿਕਲ ਗਈਆਂ, ਦਿਆਲ ਦੀਆਂ ਤਾਕਤਾਂ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋ ਗਈਆਂ। Then he says that the anger also disappeared, the greed also left, and the egoism also went away. In the place of the anger came the forgiveness, in the place of the greed came the contentment, and in the place of the egoism came the discrimination. It means that all the negative forces, all the negative passions went away, and in their place came all the positive or the good qualities. तेरे क्रोध लोभ भी पागे, अहंकार मोह सब त्यागे। तुन पांच शब्द कट जागी, मन हुआ सहज वैरागी। ਬਾਹਰ ਬੇਸ਼ੱਕ ਕਿਤਨਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹਾ ਲਈਏ, ਇਹਨਾਂ ਪੰਜਾਂ ਡਾਕੂਆਂ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਖਹਿੜਾ ਨਹੀਂ ਛਡਾ ਸਕਦੇਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਮੋਹ ਹੰਕਾਰ ਦੀ ਜੋ ਸਥੂਲ ਗੰਢ ਹੈ ਇਹ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਹੈ, ਸੂਖਸ਼ਮ ਤ੍ਰਿਕੁਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਔਰ ਪਾਰਬ੍ਰਹਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਨਿਸ਼ਾਨ ਤੱਕ ਨਹੀਂਗਾ। ਜਦ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਥੱਲੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਚਿਰ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਛੁਟਕਾਰਾ ਨਹੀਂ ਪਾ ਸਕਦੇਗੇ। ਤਾਂ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਅੰਦਰ ਸ਼ਬਦ ਜਾਗ ਪਿਆ, ਘਰ ਦਾ ਮਾਲਕ ਜਾਗ ਪਿਆ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਚੋਰ ਲਟੇਰੇ ਸਨ ਇਹ ਨਿਕਲ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆ ਗਏ ਹੈ। We cannot get rid of these five passions, no matter how many things we do outwardly, no matter how many rites and rituals and reading we do, but still we cannot become free of these five evils or five passions, because the physical existence of all these five passions, lust, anger, greed, attachment and egoism, is at our eye center, and astral residents or astrally they exist or they are present in the Trikuti or the second plane, but in the Parbrahm or in the third plane they do not exist. So unless we rise above our physical body and unless we even rise above the Trikuti and go to Parbrahm, there is no way we can be free of all these five passions. So that is why Swamiji Maharaj here says that unless we go in the Parbrahm we cannot get rid of these five passions. And when the soul goes in the Parbrahm after rising above the second plane, then the soul becomes free from all these five passions, and these dacoits, these evils do not bother the soul anymore. धुन पांच शब्द कट जागी, मन हुआ सहज बैरागी। गुर कृपा सूर उगाना, अब हुआ जगत बेगाना। ਕੀ ਹੋਇਆ? ਅੰਦਰ ਨਾਮ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋ ਗਿਆ। ਪੰਜੇ ਸ਼ਬਦ ਤੋਂ ਇੱਕ ਹੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਪੰਜਾਂ ਮੰਜ਼ਲਾਂ ਵਿੱਚ ਦੀ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਮਹਾਤਮਾ ਉਸ ਨੂੰ ਪੰਜ ਸ਼ਬਦ ਕਰਕੇ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਮੰਜ਼ਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਦੀ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਆਵਾਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਔਰ ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਦਇਆ ਹੋਈ, ਮਨ ਵੈਰਾਗੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਵਿਰਾਗ 'ਚ ਆ ਕੇ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਪੰਜਾਂ ਡਾਕੂਆਂ ਤੋਂ ਖਹਿੜਾ ਛੁਡਾਇਆ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਸੂਰਜ ਉੱਗ ਪਿਆ, ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਦੇਸ਼, ਜਿਹੜੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਬਣਾਉਂਦੇ ਸਾਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦੇ ਸਾਂ, ਇਹ ਇੱਕ ਬਗਾਨਾ ਦਿਸਣ ਲੱਗ ਪਿਆ, ਪਰਾਇਆ ਦਿਸਣ ਲੱਗ ਪਿਆ। What happened when the Naam got manifested? The five Shabads also got manifested within us. In fact, there is only one Shabad, but since it is coming, since it is passing through five different planes, that is why it is called, or they are called five Shabads. But in fact, there is only one Shabad coming from our original home. These Shabads have different sounds because they are passing through the five different planes, but in fact they are one and the same thing. So here he says that when we went in the within, with the grace of the Master, these five Shabads got manifested. And when these five Shabads became audible, when they manifested within us, then our mind became renunciate. And when the mind became renunciate, then he left the pleasures of all the five passions. And this all this happened with the grace of the Master. गुर कृपा सूर उगाना,
लाई, बाहर की क्रिया दूर बहाई। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਰੀਤੀ ਰਿਵਾਜ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਸਤਸੰਗੀ ਪਿੱਛੇ ਹਟ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਕੀ ਹੈ, ਤੀਸਰੇ ਤਿਲ ਨੂੰ ਆਸਣ ਬਣਾ ਲੈਂਦਾ ਹੈ, ਤਾੜੀ ਲਾ ਕੇ ਇੱਥੇ ਬੈਠ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। Now he says that when the satsangi sits at the eye center and makes that place as a seat to sit on, after that he gives up doing all the outer rites and rituals himself. कट बैठी तारी लाई, बाहर की क्रिया दूर बहाई। गुर अद्भुत सुख दिखलाया, क्या महिमा जाए ना गाया। स्वामी जी महाराज कहते हैं, मैं की गुरु की महिमा करा। उन्हें अद्भुत बड़ा अचरज सुख दिखा दिता, शांति विखा दी, जिहड़ी कि बयान दे विच आ ही नहीं सकदी गी। Swamiji Maharaj says that what can I say in the praise of my master, because he has shown me such an amazing thing, such an incredible thing which cannot be described. गुर अद्भुत सुख दिखलाया, क्या महिमा जाए ना गाया। जग जीव अपागी सारे, नर देही जो ही हारे। ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚੀ ਹੋਈ ਆਤਮਾ ਅਫਸੋਸ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਜਗ ਵਿੱਚ ਜੀਵ ਹਨ ਸਾਰੇ ਅਪਾਗੇ ਹਨ। ਅਗਰ ਇਹ ਨਾਮ ਲੈ ਕੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਣ, ਸੁੱਖਾਂ ਦੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਜਾਣ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਫੇਰ ਆਖ ਉਗੜੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਜਾਮਾ ਸ਼ਰਾਬਾਂ ਕਬਾਬਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਰਬਾਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਸੱਚਾ ਸੁੱਖ, ਸੱਚੀ ਸ਼ਾਂਤੀ ਸਾਡੇ ਪਾਸ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਸੰਤ ਮੁਫਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਰਸਤੇ ਤੇ ਪਾਉਂਦੇ ਆ ਔਰ ਮਦਦ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਆਉਂਦੇ ਹੈ। The soul who reaches there, after looking at the condition of the people or the soul suffering in this world, feels sorry for those who have not yet got the Naam, because the soul who has reached there realizes that the eternal bliss and happiness and the contentment lies only when the soul goes back to her real home. So then the soul looks at the condition of the other souls who are suffering in this world, and she wishes if these souls also would come to the master, get the Naam initiation and reach their real home. Because you know that the masters come in this world to put us on the path which take us back to our real home, and they do not charge anything from us. But unfortunately the souls do not want to listen to the masters, and they do not follow the path which can take them to the eternal happiness. ਝੱਖੜ ਵਗਦਾ ਹੋਵੇ, ਉੱਚੀ ਨੀਵੀਂ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਚੋਟਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਣ, ਰਾਤ ਦਾ ਵਕਤ ਹੋਵੇ, ਜੰਗਲ ਹੋਵੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਕਿੰਨੀ ਮੁਸੀਬਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਸ ਆਦਮੀ ਤੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿਤੇ ਐਸਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਕੋਈ ਉਹਦਾ ਆਪਣਾ ਪਛਾਣੂ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਉਹਨੂੰ ਆਰਾਮ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ, ਉਹ ਆਸਾਨ ਵੀ ਨਾ ਕਰੇ ਬਲਕਿ ਉਸ ਨਾਲ ਮੁਫਤ ਦਾ ਪਿਆਰ ਕਰੇ। ਕੋਈ ਹੈ ਲਫ਼ਜ਼ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰ ਦਈਏ। ਗੁਰੂ ਦਾ ਪਿਆਰ, ਗੁਰੂ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਇਸ ਤੋਂ ਵੀ ਕਰੋੜਾ ਦਰਜੇ ਉੱਪਰ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਵੀ ਵਿਸ਼ੇ ਵਕਾਰਾਂ ਦੇ ਝੱਖੜ ਵਿੱਚ ਰੁਲ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਕਿਹੜਾ ਝੱਖੜ ਬਿਆਨ ਕਰੀਏ? ਕਿਧਰੇ ਮਾਨ ਵਡਿਆਈ ਦਾ ਹੈ, ਕਿਧਰੇ ਨੰਗ ਭੁੱਖ ਦਾ ਹੈ, ਕਿਧਰੇ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦੇ ਝੱਖੜ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹੈ, ਕਿਧਰੇ ਗਰੀਬੀ ਅਮੀਰੀ ਦੇ ਝੱਖੜ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹੈ। ਪਿਆਰਿਓ, ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ। ਇਸ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਸਾਨੂੰ ਗੁਰੂ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਨਾਮ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਕਮਾਈ ਕਰਕੇ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਪਛਾਣ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ ਕਿਹੜਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦੀ ਮਹਿਮਾ ਕਰਦੇ। ਗੁਰੂ ਸਾਡੇ ਤੇ ਆਸਾਨ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ ਜਿਹੜਾ ਮਹਾਤਮਾ ਸਾਡੇ ਤੇ ਆਸਾਨ ਤੱਕ ਨਾ ਕਰੇ, ਪਾਈ ਤੱਕ ਮੰਗੇ ਵੀ ਨਾ, ਇਦੋਂ ਵੱਧ ਵਫਾਦਾਰ ਨੌਕਰ ਹੋਰ ਕਿਹੜਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। Suppose you are caught up in a hurricane and you are injured and you do not know which way to go. Suppose it is a pitch dark night and you do not have anyone to help you, and you are bleeding all over your body and you are in a very painful
condition, and if at that time somebody appears who offers his help to you, who looks after you, who treats you well, and he gives you the shelter, how will you thank him? Is there any way you can thank him enough? Because he saved your life, and there are no adequate words through which you could thank him. The same is our condition. We are also caught up in this hurricane. There are so many different storms, so many difficulties for us in the life. Somewhere there is the difficulty of the unemployment, somewhere there is the difficulty of the pains, somewhere it is the difficulty of the birth and death. So there are many difficulties in our life, and we have the Master to help us out. And Master does not charge anything from us. He is always there to extend the feasible help to us, and he puts us on the path which will take us to our real home. Is there any way we can thank him? Dear ones, there is no way we can thank the Master, because he does so much for us, much more than any worldly person would do for us. And on top of that, he does not expect anything from us in return. And his sympathy for us is much more than the sympathy of any person on this earth. जग जीवय पागी सारे नर देहि जोहि हारे क्यों गुर से प्रीत न करते क्यों जम के किंकर रहते। स्वामी जी महाराज कहते हैं उत्थे पहुंची हुई आत्मा अफसोस करती है, ये क्यों लोग जमा दे वस पैंदे है, क्यों जमा दे ये खाज बनते है, की इन्हां दा मुल लगता है कि गुरु दे नाल प्यार करना, मुहब्बत करना। Swamiji Maharaj says that the soul who has reached there to the real home, she feels sorry for those souls who are in this world and who are suffering. She says that why these souls go into the hands of the angels of death, and why they choose to get the beating and suffering from the angels of death when they have the opportunity to go to the Master, and when the Master is there to help them out. Still, why do they not go to him, and why do they choose to go in the hands of the Yamas? क्यों गुर से प्रीत न करते क्यों जम के किंकर रहते। मैं किस से कहूँ सुनाई फिर अपना मन समझाई। आप कहने लगे उत्थे पहुंची हुई आत्मा कहती है मैं किहनूं समझावां, ਇਹਦਾ कोई गाहक नहीं। फिर यही आपदे मन ਨੂੰ समझा लिया कि ये जीव किहदे भाग लिआउण, किहदे कर्म लिआउण, क्योंकि उच्चे भाग होण तद ही असीं गुरु दे चरनां ਵਿੱਚ पहुंच सकते हैं, शरण ਵਿੱਚ पहुंच सकते हैं, नाम प्राप्त कर सकते हैं। Now he says that the soul who has reached there, first she tries to explain to others, but when people do not understand and do not want to understand, then she explains to herself that how can I do anything for them when they do not want to do anything for themselves, because they do not have that fortune, that good fortune. So how can I help them when they do not want to be helped? Because one cannot come to the feet of the Master, one cannot come to this path of the Masters if it is not written in his fortune, in his fate, and if God Almighty has not been gracious upon him. मैं किस से कहूँ सुनाई फिर अपना मन समझाए। तू गुरमत दृढ़ कर पाई अब छोड़ो तात पराई। ਹੁਣ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਪਰਾਈ ਚਿੰਤਾ ਛੱਡ ਦੇ, ਤੂੰ ਗੁਰੂ ਦਾ ਪੱਲਾ ਪਕੜਿਆ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰਕੇ ਪਕੜੀ ਰੱਖ। What does he say now? He says that you give up worrying for others. Since you have caught hold of the Master, you catch it or you keep it to yourself, and you hold on to the Master firmly. ਮਹਾਤਮਾ ਦਾਦੂ ਸਾਹਿਬ ਤਾਂ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਵੇਦ ਨ ਭੇਦ ਭੇਖ ਨਹੀਂ ਜਾਣਤ
कोऊ देत न हामी। कहन लगे वेद दूसरी मंजिल तक बयान करते हैं कि एक बाहर ही बाहर बेचारे रह जाते हैं, वो अंदर जान का उन्होंने कोई रस्ता ही नहीं होंदागा। कोई ये भी नहीं कहता कि दादू साहब तू ठीक कह रहे हैं कि परमात्मा एक है और सब दे अंदर है। Mahatma Dadu Sahib says that the Vedas do not acknowledge, and also the outer appearance also do not acknowledge what the masters have to say, and there is no one in this world who would take responsibility of you. He says that the Vedas do not know anything about this path because they only talk about the planes coming up to the second plane, and also by assuming the outer appearances, different colored clothes and things like that, you always remain outside and you do not get anywhere to go within. Dadu Sahib says that there is no one in this world who acknowledges what the masters are doing for them. तू गुर मत दृढ़ कर पाई, अब छोड़ो तात पराई। चल रे तू त्रिकुटी काटी, चढ़ सुन शिखर की बाटी। कि तू ब्रह्म विच पहुँच, उथों पार ब्रह्म दे विच पहुँच जा। He says that you reach in the Trikuti and from there you go to Parbrahm. चल रे तू त्रिकुटी काटी, चढ़ सुन शिखर की बाटी। महासुन की तोड़ो टाटी, जा पंवर गुफा की हाटी। कहते गुरु की कृपा नाल, गुरु नूं नाल लैके महासुन तो ऊपर चल, पवर गुफा का भी फाटक जाके खोल लै। Now he says that with the grace of the master and in the company of the master, you go further up, and after crossing the Mahasun, you open the door of the Bhavar Gufa. महासुन की तोड़ो टाटी, जा पंवर गुफा की हाटी। फिर सात पुरुष कर पाया, तुन बीना जाए बजाया। कित्थे आत्मा चली जाती है गुरु की दया दे नाल, सतपुरुष के चरणों विच। उत्थे शब्द की आवाज़ बीन जैसी सुन के मस्त हो जाती है, अपने आप ਨੂੰ भुल जाती है। वो मौत और पैदाइश का देश नहीं, वो शांति का देश है। Where does the soul go with the grace of the master? After that, the soul goes to the feet of the Satpurush, and over there she hears the sound of the bean or the veena, and listening to that sound, the soul becomes intoxicated one. That plane is not the plane of any birth and death. That is the plane of complete liberation and complete happiness. फिर सात पुरुष कर पाया, तुन बीना जाए बजाया। सुनी अलाख अगम की बतियाँ, सास सूर खरब जहाँ थकियाँ। कहन लगे फिर अलख अगम कुल मालक नाल बातां होईयां, ओदियां प्यारियां बातां सुन के दुनिया दीयां बातां भुल गईयां। और कहन लगे उथों दा प्रकाश खरबां सूरज चंद्रमा भी मुकाबला नहीं कर सकते, उथों दी महिमा बयान विच ही नहीं आ सकती। Now he says that after that the soul gets to talk to the inaccessible and unfathomable God Almighty, and after talking to that Almighty Lord, the soul becomes so much intoxicated and she gets lost in the light, in the radiance of that plane. And the light over there is so much, it's much more than the trillions of the suns and moons of this world, and there is no way one can describe that how much light and radiance is over there. सुनी अलाख अगम की बतियाँ,
ਸਸ ਸੂਰ ਖਰਬ ਜਹਾਂ ਥਕੀਆਂ ਪਿਆ ਪਰ ਸੇ ਰਾਧਾ ਸੁਆਮੀ ਕੁਛ ਕਹੂੰ ਨ ਪੁਰਸ਼ ਅਨਾਮੀ। ਉੱਥੇ ਆਪਣੇ ਪਤੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਆਤਮਾ ਪਹੁੰਚਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਕੀ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ, ਇਸ ਪਤੀ ਨੇ ਮੇਰਾ ਅੱਗਾ ਪਿੱਛੇ ਢਕ ਲਿਆ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਤੇ ਕੌਣ ਹੈ। The soul arrives at the feet of her beloved husband, Almighty Lord, and after reaching there, she says that what can I say in the praises of my beloved Lord, because he has protected my honor and he has taken such a good care of me. पिया पर से राधा स्वामी कुछ कहूँ न पुरुष अनामी। मेरी आरत सबसे न्यारी कोई समझेगी पिया प्यारी। ਆਮ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਆਰਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਥਾਲ ਲੈਂਦੇ ਹੈ, ਵਿੱਚ ਦੀਵੇ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ, ਬੱਤੀਆਂ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਰੋਗਨ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਵਿੱਚ, ਫਿਰ ਉਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜਗਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਤਾਂ ਇੱਕ ਰਸਮ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਸੱਚੀ ਆਰਤੀ ਕਿਹੜੀ ਹੈ? ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਥਾਲ, ਆਤਮਾ ਦੀ ਬੱਤੀ, ਕਿਆ ਬਿਰੇ ਦਾ ਦੀਵਾ, ਤੜਫ ਦਾ ਥਾਲ ਬਣਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਸੱਚੀ ਬਿਰਹਾ ਕਰਨੀ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਸਮਾ ਜਾਣਾ, ਕਤਰੇ ਦਾ ਸਮੁੰਦਰ ਵਿੱਚ ਸਮਾ ਜਾਣਾ, ਸੱਚੀ ਇਹੀ ਆਰਤੀ ਹੈ। Usually we perform the aarti by taking a big plate-like thing, and in which we burn some little lamps, some lamps, and then we circle around that plate, around the deity whom we want to worship and whose aarti we want to perform. But what kind of aarti here is talking about? He says that if you want to perform the real aarti of your master, what you should do, you should make the plate of the Shabad in which you should offer your soul. The lamp should be made of your yearning, and in that way if you perform the aarti, only that form of the aarti, only that form of the devotion will be accepted by the master. मेरी आरत सबसे न्यारी कोई समझेगी पिया प्यारी। जय पेद अथाह बखाना बिन संत न कोई जाना। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੇਰੀ ਆਰਤੀ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਨਿਆਰੀ ਹੈ, ਇਹ ਰੀਤੀ ਰਿਵਾਜ ਦੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਸੱਚੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਭੇਦ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੋ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ, ਕੋਈ ਵਿਰਲੇ ਸੰਤ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਣਗੇ ਉਹ ਹੀ ਬਿਆਨ ਕਰਨਗੇ। He says that my aarti is unique. It is not like the worldly people's aarti. It does not have any outer rite and ritual. It is the real aarti. But it is such a unique aarti that only some saint who has reached this place, this point, will understand and appreciate it. ਪੂਰਾ ਮਹਾਤਮਾ ਪੰਜਾਂ ਮੰਡਲਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਦੱਸਦਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਰੋਸ਼ਨੀਆਂ ਦੱਸਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਸਾਡੀ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਹੀ ਪੰਜਾਂ ਮੰਡਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੀ ਉਹ ਸੱਚਖੰਡ ਲੈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। A perfect master tells us about the lights of all these 5 different planes. He talks about the 5 different planes, and through these 5 different planes they take our soul back to our real home. यह पेद अथाह बखाना बिन संत न कोई जाना। कर्मी जीव जाग के अंधे सब फंसे काल के फंदे। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰ ਰੀਤੀ ਰਿਵਾਜ ਕਰਮ
ਭਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਉਹ ਅੰਧੇ ਹੈ। ਅੰਧੇ ਕਿਉਂ ਹੈ? ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੰਦਰ ਦਿਸਦਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ। ਬੋਲੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਹਰ ਇੱਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਰਿਹਾ, ਉਸ ਨੂੰ ਸੁਣ ਨਹੀਂ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ। Now he says that blind are those who are involved in the outer rites and rituals. Why are they blind? Because they do not see anything in their within. They are doing all the things outwardly. In the same way, they are deaf because God is making the sound audible within everyone's ear. He is calling everyone from the within, but those people are not listening to the voice of God. ਮਹਾਤਮਾ ਸੁਥਰਾ ਕਾਫੀ ਅੱਛਾ ਕਮਾਈ ਵਾਲਾ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ 6ਵੇਂ ਗੁਰੂ ਦਾ ਉਹ ਸੇਵਕ ਸੀਗਾ। ਕਾਫੀ ਉਮਰ ਉਹਨੇ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਭੋਗੀ। ਉਹ ਅੰਧ ਵਿਸ਼ਵਾਸੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਬੜੀ ਹਾਸ ਰਸ ਦੀ ਕਵਿਤਾ ਲਿਖਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ। ਇੱਕ ਦਫਾ ਉਹ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਗਿਆ। ਮਸੀਤੇ ਕਿਸੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਸਾਰਾ ਕੋਈ ਹੱਥ ਸਾਰੇ ਦਾ ਜੁੱਤਾ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖ ਗਿਆ। ਸੁਬਾਹ ਉਸ ਨੂੰ ਪੂਜਣ ਵਾਲੇ ਜਦ ਮਸੀਤੇ ਆਏ, ਖਿਆਲ ਕੀਤਾ ਕਿ ਮਸੀਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਆਦਮੀ ਜੁੱਤਾ ਲਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਗਾ। ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਇਆ? ਆਖਰ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਅੰਧ ਵਿਸ਼ਵਾਸੀ ਲੋਕ ਆਪਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਆਪ ਹੀ ਕੱਢ ਲੈਂਦੇ ਹੈ। ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਕਿ ਬੰਦੇ ਦਾ ਜੁੱਤਾ ਤਾਂ ਐਡਾ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਖੁਦਾ ਰਾਤੀ ਆਇਆ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਜਾਂਦਾ ਹੋਇਆ ਜੁੱਤਾ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਹੋਵੇ। ਉਹ ਉਸ ਦੀ ਪੂਜਾ ਕਰਨ ਲੱਗ ਗਏ। ਕੁਛ ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਸੁਥਰਾ ਆਵਾਜ਼ ਦਿੰਦਾ ਫਿਰੇ ਕਿ ਮੇਰਾ ਇਹ ਜੁੱਤੇ ਦੇ ਨਾਲ ਦਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਹੈ ਤੇ ਬਈ ਉਹ ਮੇਰਾ ਸੀਗਾ। ਆਮ ਤਾਂ ਐਸਾ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਸੇਵਕ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਕਿਸੇ ਕਿਸੇ ਵਕਤ ਐਸਾ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹੈ। ਉਹਨੇ ਪੈਰ ਨੂੰ ਵਧਾ ਲਿਆ, ਜੁੱਤਾ ਮੇਚ ਆ ਗਿਆ, ਸਾਰੇ ਸ਼ਰਮਿੰਦੇ ਹੋ ਗਏ। Mahatma Sutra was a very good meditator. He was an initiate of Guru Hargobind, 6th Guru in the Sikh Guru line. And he used to write very humorous poetry. And he was always very much against the blind faith and those people who do the outer rites and rituals. Once it so happened that he made a very big and extra large size of a shoe and he left it in the mosque. Now next morning when people came to the mosque, they were surprised to see a very huge size shoe there. And you know that people are not allowed to bring the shoes in the mosque. So people thought that who could bring this such a big size shoe here in the mosque. You know that those who believe in the blind faith and those who believe in all these outer things, they themselves make the stories. So one of them said, well, maybe it belongs to God. Maybe last night God himself came here and on the way back he forgot one of his shoes. So they all started worshipping that shoe. After some day, that Mahatma Sutra was walking in the streets of that city and he was asking people if they had seen a big shoe, because he was carrying another shoe with him. And he said, well, have you seen a shoe like this? The priest of that mosque saw Mahatma Sutra and he asked him that from where he got the shoe. He said, well, this belongs to me, but I have lost the other shoe. So that priest took Mahatma Sutra to the king and he said that he is a thief. He has stolen the shoe of God because we have a shoe like this in our mosque and we are sure that God has left it there. And this person is having another shoe from that pair. So they asked him that from where he got that shoe. He said, well, this belongs to me and in fact I am looking for a lost shoe. They said, well, but how can this shoe be yours, because you do not have such a long feet and this is a very long shoe. You know that Mahatmas do not perform the miracles and they do not tell the disciples also. They tell the disciples not to perform the miracles. But sometimes when they are in such kind of situation, they have to perform the miracle to show the people the truth. So Mahatma Sutra increased the length of his foot and that shoe fit him well. And he said, well, now do you believe that the other shoe also belongs to me? So this was just to show the people that they should not believe in the blind faith and they should not do anything outward. ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਪਿਆਰਿਓ ਤੁਸੀਂ ਭੁੱਲੇ ਹੋਏ ਹੋ, ਖੁਦਾ ਕੱਲੀ ਮਸੀਤੇ ਨਹੀਂ ਵਸਦਾ ਗਾ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਖੁਦਾਏ ਏਕ ਮਸੀਤ ਵਸਦਾ ਹੈ, ਅਵਰ ਮੁਲਕ ਕਿਸ ਤੇਰਾ,
ਹੋਰ ਮੁਲਕ ਕਿਸ ਨੇ ਬਣਾਏ ਹੈ ਸਭ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖੁਦਾ ਵਸਦਾ ਹੈ ਅੰਦਰੋਂ ਹੀ ਉਸ ਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਹਾਂ Kabir Sahib said that, "Oh dear ones, you have forgotten, God does not reside only in one mosque. If he were to reside only in one mosque, then what would happen to the other places, the other mosques or the other countries? He resides within everyone. He is present everywhere. He does not belong to one community or one mosque. He belongs to everyone." ਕਰਮੀ ਜੀਵ ਜਾਗ ਕੇ ਅੰਧੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਗੂੜ ਭੇਦ ਨਾ ਦੱਸੋ ਚੁੱਪ 'ਚ ਹੀ ਫਾਇਦਾ ਹੈ Now he says that those who are happy believing in the blind faiths, there is no need to tell them this deep secret. It is better to keep quiet in front of them. उनसे नहीं कहना चाहिए मत गूढ़ छिपाए रहिए सुरत शब्द कमाई करना सुमरण में तन मन देना ਜੋ ਗੁਰੂਆਂ ਨੇ ਸੁਰਤ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਅਭਿਆਸ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਉਹ ਪ੍ਰੇਮ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤਨ ਮਨ ਨਾਲ ਸੱਚੇ ਦਿਲੋਂ ਸਿਮਰਨ ਕਰਨਾ ਹੈ We should do the practice of the Surat Shabd meditation, which we have been taught by our master with all our love, faith and devotion. We should do our Simran wholeheartedly. ਸੁਰਤ ਸ਼ਬਦ ਕਮਾਈ ਕਰਨਾ ਸੁਮਰਨ ਮੇ ਤਨ ਮਨ ਦੇਣਾ ਗੁਰ ਦਰਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਨਿਰਖਣਾ ਤੁਨ ਅਨਹਦ ਨਿਤ ਪਰਖਣਾ ਕਿਆ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਿਤ ਸੁਣਨੀ ਹੈ ਗੁਰੂ ਦਾ ਸਰੂਪ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਨੇੜੇ ਹੋ ਕੇ ਅਸੀਂ ਨਿਰਖ ਲਾਂਗੇ ਦੇਖ ਲਾਂਗੇ ਪਰਖ ਲਾਂਗੇ ਉਨਾ ਹੀ ਸਾਡੇ ਵੱਧ ਪਾਪ ਕੱਟੇ ਜਾਣਗੇ One should listen to the sound of the Shabad as much as possible, and the closer we can come to the Master to see him, the better it is for us, because if we will come closer to the Master and if we will have the closer look at the Master, the closer we will come to the Master, more sins we will pay off by that. ਗੁਰ ਦਰਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਨਿਰਖਣਾ ਤੁਨ ਅਨਹਦ ਨਿਤ ਪਰਖਣਾ ਸਤ ਸੰਗ ਕੀ ਚਾਹਤ ਰਖਣਾ ਜਬ ਡੋਲ ਬਨੇ ਤਬ ਕਰਨਾ ਤਰੱਕੀ ਦੇ ਲਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਸਤਸੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੜਕਦੀ ਰਹੇ ਕਿ ਮੈਂ ਸਤਸੰਗ ਤੋਂ ਰਹਿ ਨਾ ਜਾਵਾਂ ਜਦ ਵੀ ਮੌਕਾ ਮਿਲੇ ਸਤਸੰਗ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਾ ਹੈ In order to progress, it is very important to attend the satsang. One should also wish that he was in the satsang, and he should always go in the satsang whenever he gets the opportunity. ਸਤ ਸੰਗ ਕੀ ਚਾਹਤ ਰਖਨਾ ਜਬ ਡੋਲ ਬਨੇ ਤਬ ਕਰਨਾ उपदेश किया यह टीका राधा स्वामी नाम मैं सीखा ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਸਭ ਸੰਤ ਮਤ ਦਾ ਟੀਕਾ ਕਰਕੇ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੁਕਤੀ ਦੇ ਤਿੰਨ ਹੀ ਸਾਧਨ ਹਨ ਸਿਮਰਨ ਭਜਨ ਧਿਆਨ ਸਤਸੰਗੀ ਦਾ ਇੱਕ ਨਾ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਸਾਹ ਸਾਹ ਨਾਲ ਬਣਦਾ ਰਹੇ ਜਾਂ ਸਿਮਰਨ ਜਵਾਨ ਨਾਲ ਚੱਲਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਧਿਆਨ ਹੈ ਗੁਰੂ ਦਾ ਔਰ ਜਾਂ ਸ਼ਬਦ ਨੂੰ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਹੈ Now he says that I have told you about this Santmat, about this path in a nutshell. There are only 3 practices through which one can achieve the liberation, and those are Simran, Bhajan and Dhyan. Either a disciple should go on repeating the holy words, the Simran which he has been given, or he should be
remembering the form of the master, he should be focusing at the form of the master, or he should be adhering to the sound current which is coming in his forehead. I hope the change in tomorrow's program has been announced. I will repeat it. We will have the morning meditation from 7 o'clock and the farewell satsang will be from 10 o'clock.